Sonido fugitivo. ¡Órale! ¡Sí, señor! La grandeza de ser pequeño. Bueno, pues damas y caballeros, hemos bailado la tradición de agradecimiento hacia los padrinos. Sí, señor. Continuamos adelante, damas y caballeros. Continuamos adelante con más música. Sonido fugitivo. Bueno, pues seguimos adelante, más caballeros. Continuamos adelante con más música. Sí, señor. Sonido fugitivo. Continuamos adelante, más caballeros. Continuamos adelante, ya que el tiempo nos cortó un poquito. Vamos a seguir adelante. Antes vamos a mandar saludos para mi gran amigo Daniel. Mi gran amigo Daniel, sí señor. El padrino de sonido. Vieja amiga oscuridad, otra vez quisiera hablar, porque he tenido nuevamente una visión que suavemente iba cambiando mi manera de pensar. ¿Cómo le gustaba este tema? Sí señor, ¿cómo le gustaba este tema? La escucho. Donde quiera que se encuentre, sí señor. En el silencio. Y toda su familia que tanto quería. A sus nenas. Sueños caminaba yo entre la niebla y la ciudad. Para el señor Liborio Castro. Donde quiera que se encuentre, sí señor. Silencio. Vamos a bailar. Se llaman los sonidos del silencio. En sueños caminaba yo. Este es tu tema, hermano. Donde quiera que te encuentres. Entre la niebla y la ciudad. Para Moisés Ascensión y Manolo Ascensión. Una luz blanca y helada. 100% familia Ascensión. Y 100% sonido. Sonido fugitivo. Sí, señor. Toda mi gente de Santiago. Salicintla. Sí, señor. Gracias. Tema dedicado en especial para mi hermano. Donde quiera que se encuentre. El señor Liborio Castro. Inclán. Gracias. Santiago Salicintla. Puebla.
Sonido fugitivo. En la desnuda justicia, Sí, señor. mil personas, tal vez más. Gente que hablaba sin poder hablar. Escucha como dice. Que oía sin poder oír. Óyela. Y un sonido nos envolvía sin piedad. Oye la cumbia con sabor. Oye. El sonido del silencio. Vamos a bailar cumbia. Sonido fugitivo. Sí, señor. Esta noche quiero saludar a mis sobrinos hasta Iztapalapa, allá en la colonia El Hoyo, allá en Iztapa Salsa. Entonces yo les quise hablar, Tema de cumbia, que los quise ayudar. se llaman Los Sonidos del Silencio. Como hermanos, quise tomarlos de las manos, pero no podían despertar ni entender, y me hundía en el silencio. Sonido Ya van a rezar. fugitivo. Sí, señor. Suave, suave. Sonido del silencio. Oye como dice. Qué bonito tema, señores. Qué bonito tema. Entonces los quise ayudar, Los Sonidos del Silencio. quise sentirlos como hermanos, quise tomarlos de las manos, pero no podían despertar ni entender. Ahí está para el sonido oriental de Charlie. Esta noche con sonido. Sonido Ya van a rezar. fugitivo. Toda la familia Ascensión. Toda mi gente de Santiago. Salicitla. Despertar ni entender, y me hundía en el silencio. Se arrodillaban a rezar. Saludos para Pumpers. Aquella luz Esta noche, de Dios. esos Pumpers. Yo les grité que despertaran. Y todo el club Aztlán. De las manos, Suave, suave. pero no podían despertar. Ahí te ves el marro. Ese guaco ahí en Pozos de Charlie. Y me hundía en Sonido oriental. 100%. Sonido fugitivo. Sí, señor. Aquella luz. Ya se va. Yo les grité que despertaran. Que la verdad Donde quiera que se encuentre, sí, señor.
que los el señor Liborio Castro y clan. son luces de neón. Donde quiera que te encuentres, carnal, Siempre, que Dios te bendiga. siempre habla en el silencio. Y Alejandro Ascensión, Que Dios siempre, donde quiera que se encuentre, yo les grité que de de parte de ese Charlie, que Dios los bendiga. verdad allí no estaba. 100% el tío Calacas, Que los profetas no son luces de neón. 100% Y que Dios siempre el hijo del padrino de sonido, mi gran amigo Daniel despertar. Ascensión. Que la verdad Y para Charlie, sonido oriental. yo les grité Hola mi gente de esta salsa, que la verdad ya se va, estaba. ya se va. Que los profetas no son luces de neón. Y que Dios siempre habla en el silencio. En el silencio. Sonido fugitivo. La grandeza de ser pequeño. ¡Órale! Continuamos adelante, más caballeros. Continuamos adelante. Bueno, pues una información, damas y caballeros. Aquí tenemos una nena. ¿Alguien se le perdió una nena, una niña? ¿Cómo te llamas, mija? A ver, señores. Aquí tenemos una niña que, bueno, pues se encuentra perdida. Busca a su mamá. Trae una chamana rosa y una faldita blanca. Algo así como Yomi, Tommy. ¿Cómo se llama? Bueno, por eso les pedimos a todos los niños y niñas que cuiden a su papá. Sí, sí, señor. Para mi gran amigo el Tata.